Dan ini pula tak kala umat Islam bersiap menyambut Ramadan dengan penuh kesyukuran. 5 keluarga di Tanjung Aru Baru, Kota Kinabalu berdepan dengan musibah apabila rumah mereka musnah dijilat api pada 18 Februari lalu. Kejadian yang menjejaskan 15 ketua isi rumah membabitkan 64 mangsa itu berlaku ketika ada yang sedang menyediakan juadah sebagai persediaan menyambut bulan yang mulia. Menceritakan lebih lanjut, Sadariah Jaafar berkata, petang itu sepatutnya menjadi detik biasa menyediakan hidangan untuk kenduri kecil menjelang puasa. Namun, bau asap dan jeritan jiran mengubah segalanya. Saya memasak, siap sudah masakan saya mau kenduri untuk puasa besok kan. Kita kan orang Islam, selalu ikut sunnah Nabi kan. Ala kadarnya kita mampu saja mau buat satu talam kah. Jadi aku tanyalah anak aku, jangan kacau ini benda saya memasak. Masuklah aku pergi dapur cuci saya punya barang-barang sudah pakai masak. Dia bubut aku anak si Mansa tuh, dia kepanasan kakinya konon dia rasa. Baru bangun dari tidur, tapi kita bakar tuh budak yang bilik sebelah kami. Dia yang pergi dapur panggil saya keluar kakak berasap bilik dia. Ketika ditemu Bual Awani Borneo, Sadariah gagal menahan sebab air matanya tumpah mengenangkan nasib 5 anaknya yang masih bersekolah. Selain suaminya seorang warga emas yang tidak lagi mampu bekerja. Saya berharap ingin dibantu mendirikan semula sebab anak-anak saya 5 orang masih belajar 3 orang. Dan saya punya suami tidak layak selagi bekerja seperti semula sebab dia macam contohlah dia warga emas. Dia buruh kasar. Saya pun suri rumah. Bagi Sadiah Abdullah pula, berita duka itu diterima ketika dia tiada di rumah. Panggilan telefon daripada anak-anaknya cukup untuk meruntun jiwa seorang ibu. Menjelang Ramadan dan Syawal yang bakal tiba, dia akui sambutan tahun ini pastinya serba sederhana tetapi tetap bersyukur kerana semua ahli keluarganya selamat. Rasa kalau macam Ramadan ni memang rasa macam ala kadar ada syukur tiada apa boleh buat sabar. Begitu je. Hari raya pun demikian juga. Sebab memang tiadalah rumah pun kami susah mau cari juga masa sekarang ni. Tak tahu mau pergi mana. Saya mengharapkan kalau boleh diorang boleh buat lagi lah rumah di kawasan Tanjung Aru sebab anak-anak saya bersekolah di sana semua. Kalau saya pergi tempat lain pun memang mau kena jauh kan. Pengangkutan pun tiada, apa pun tiada. Saya pun kerja part-time saja. Seorang lagi mangsa, Saijuan Samsul, menceritakan detik cemas apabila menyedari asap tebal mula memenuhi ruang rumah sebelum bertindak menyelamatkan cucu-cucunya. Saya lari balik, saya teriak, bangun kamu kebakaran. Jadi jatuh kemudian saya mau ambil itu betul-betul itu keterangan cucu-cucu saya dan saya masuk dalam bilik tidak boleh sudah terus masuk api dari jendela kami. Terus aku ambil 2 cucu saya bawa lari ke jambatan terus lompat ke bawah. Ramadan kali ini mungkin disambut di pusat pemindahan sementara, tetapi nilai sabar, syukur dan kebersamaan tetap menjadi pegangan. Apa yang diharapkan ada sinar baharu untuk membina semula kehidupan agar anak-anak dapat kembali ke sekolah dan keluarga kembali berteduh di bawah bumbung sendiri.